Bye bye. Tu gei a na imu nailou hung ka na. Pate hon, houbung lamkai ho, pate ho, pute hon, eitopi uvin, amaho jong jan a khang tai tai hin lang cheu ahin. Jing la Sunday ahi toh. Kihoulim kit dan lang hile video semna man um pon tin ta chu. Chomcha Kimi toh hin kahung kihoulim ding ahin. Kakipah in Kimi jong hin gel hen lang hile. Kipah lheh in tin aman jong asei in, nahat mong mong e. Pung 2 langpi nadin a thu nasei a la jong nasa a eitin. Eipahcha jin. Kei jong kagel a ahile, hat kakisa in, nahet bang uvin Moreh kachen. Moreh a pat in Lamka chan jingkah in kalhung in. Lamka a pat in gari neo kan tol in Kimi kan pun. Chilai mun hi kalhung in. Hiti chun revival program a kipan in, tuni chan hi ahin. Chea hin, kahinkho hi kanung vet ji a ahile, kei kakimu ji pon. Ajeh chu Paul in, Philippi bung 4 chang 13 na a chun, eihatsahpa Christa vanga ijakai bol thei kahi atin. Hiti gol chun kei jong hi, Christa vanga ijakai hi kabol thei ahin, kei hatna imacha aumlou naheuvin, kei hatna, kei chihna, kei thepna imacha aumpoi ti naheuvin. Amavang kei a konin Pathen thu naja jiuvin ahi. Hiche chu eihatsahpa Christa vanga ijakai bol thei kahi ahi. Kahinkho hin kakisit jin. Hiti jong hin Paul in asei in. Solchahte bung 20 chang 24 na a chun. Ahivangin Pathen lungset kipana thupha hettohsah ding, Pakai Jesu a kalah katoh ding kin hi kamolso pou le, kahinkho jeng jong hi imacha man din ka itcha poi atin. Hiti gol chun kahinkho hi lou kanehna jong kum phabep ahung che tan. Diabetes kahi a kalou neh ho jong hat tahtah ahin. Hijongle, kahinkho jeng jong hi imacha man din ka itcha poi, ipi jeh ham. Christa a kalah katoh ding kin chu kamolso pou le ti ahi. Kahinkho hi Pathen in damna ahin kiledohsah kit nahon naheuvin. Hijeh chun katoh ding kin hi Pathen thua kakalson ding hi ahin. Chea hin Pathen in gari neo khat eipen, chu kakitol a Pathen thua kakalson ding chu katoh ding kin ahi. Hichu chu kamolso pou le, kahinkho jeng jong hi imacha man dinga ka itchat lou ahi. Hia chu kikouna chan ahi, Pathen loupina dinga tai che kahin. Kakipah in tu chungin, kei go in kou louvin, kajinu jong in koupi uvin ahile, kei dingin anom in. Jin lhun in a, iji toh kium hi anom in a. Kakipah in, konkhat hin, kei bou in kou ji le, nom chu nom nai hijongle na. Hiti hin kipah ji pon tun, kajinu toh kahile, kei jong kakipah e, kalung among e. Chule, keini hin kachate hi kahaimil pumpang hon ahipoi. Kachate hi, kanu le kapa in aumpi a keini hi tahi hung kei hon in, kakihou jing uvin nom kasa uve. Pathen thua inupa kalson kiti chu iti nop da ding ham na. Kakipah in jing teng le hin, kaikhom kikhen le, Sunday nia hi kaikhom kikhen le, kile ding kahi hon in. Kei jong kakigel ji le, lam hi chan chan a gari katol a, kache ji, kavale ji ho hi kagel le, kei hatna avang jo ding umlou ahi. Hiche hi Pathen hatna kamudoh jeh a video hi kahin sem ahi. Kakipah in, bana jong program aum jing in, taona in kijui u hitin, chule YouTube ma jong neijui jing u kahe in, chun ban jom in jong neijui un lang neihin ve jing uvin, ken jong, video kasem jing in, hiche ho hi alang e jong neiti be hih uvin ajeh chu loi le pai kanei in, kaloi le kapai ho hi ahing mo in a, potdoh theilouva, lupna jal khun ngah atam in, amaho cheng ding gelna a chu video hi kasem ji ahin, nahon neivetpi u jong kakipah in, adeh a, ahing mo kiti mai le, kaloite hon jong ana ngaida hih uvin lang, kaloi kapai potdoh theilou ho ding gelna a, hiche video ho hi kabol ji ahi bouve. Hichun kakipah in, taona le, hiche YouTube ma eijui jing ho jouse chunga kipa thu kasei hihen lang, damsel a ikimuto kah lai seuvin, nangin sei u sun tin chibai jan tim da, ken tha sei nge. Damsel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin. Sun tin chibai, jan tin mangpha. Kakipah lhon e. Gong vang gong thum na. Tun ha su bori tha se. Bye. Nilhah pha. Nilhah pha le damna eipeu Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe nahi. Amen. Hetman ahipon, achaina ilhung tauvin. Kakipah in, tuchung revival program iman nauva hin, hitile ong nati nau tamtah kaum dingin kagelin, hetna neilou, mimol a kihin, hiche jong khu seile ong natiu jong tampi um intin, hijongle, phalam lheh jongle nin kou ngal u ahi phat chun kahung ding tan, phat ho jona lam ilhung tauvin, chea hin bolkhel ho kingaidam u hitin, iseikhel ho ikingaidam diu ahin, chule, nei lunglhaipi theina diuva chu, ken jong kajo chana pulpit kalo chenga hi la kahin sa ahi. Chun nei kipapi nauvin ate ti jong kakinemin. Nilhah jong achaina hita lhona Pathen thua chomcha ikihoulim kit diu ahin, chea jole kei le Kimi jong inlam jon pai ding kahi lhonin. Kipa thilpeh neipeh ho jouse jong kakipah mama jengin, neibol phat nau jalin Pathen in phattheina boh tauhen ti jong kaseidoh nomin ahi. Tuni lhah jong la khat kahin sahdoh nomin, lal lheh jongleng, deilhen aumin, nute ho khat in, Hinna Lekhabu ti chu hin sadoh tei u atin. Chun, deilhen umlou hile chun kalal thimin, tun lhah la kisah da ding ham katile deilhen ahung um kha khalin Pathen phasah hintin, Hinna Lekhabu a kamin achong tai, nanga chom hinam ti kala sem chu Pathen loupina dingin hin sadoh inge katina. Lim kilau te. Henge, henge, hengo. Henge, long ha long. Ita ni ko ja la la na pha. Nang kisei vang a. Tam hu la. Oh, hem, 150 mang che. Ni thei che nga nga mang lang pe. Gachiu, gachiu le. Bang pial tan. Amani jong tua hi in lam jona che lhon ding ahitan. Bye bye. Hung tai. Tu gyan na Imu nai lou hung ka nao. Kei ni nga hung. Hang ka nao chu. Chamchang la chu at ta na na. Kami mu ta. Ai mu ro ta. Mai pia ma chu khat ve a nan pi ho ta hong chang. Video ka kap chu. Ayu ka ta ring ka ti. Ipi na, ipi na hi le. Papa. Thangkhoi mu ta. Maitam ka sim chai va chom khat ka che ma pon silpi ne tai mu lo ta. Pung ya tai to ai, pung ya tai. Pung. 8:45. Apa min nan ko le. Pung 8 minute 45 hi te. Tuin ka lungin. Ka kipah e. Video vetpi ho, na chunga kipa thu ka sei in, na bonchauvin. Sun tin chibai, jan tin mangpha.